halo semua apa kabar oke okay, hari ini saya tunjukkan kamu uh, saya punya tanaman lada lah lada thailand chili uh, lebih kurang bukan lebih kurang uh, dalam 200 pokok ataupun 200 polybag so hari ini saya akan berfungsi dengan anda lah Uh, selama satu bulan saya menjual uh, hasil buah daripada cili ini, so teruskan bersama dengan saya kita akan tengoklah berapa jualan ataupun pendapatan saya menjual uh, cili ataupun lada nih uh, 200 pokok oke okay guys stay tune. Okey, inilah uh, catatan saya yang saya buat uh, hari pertama saya menjual uh, cili, uh, cili ataupun lada lah, ataupun cabai ataupun uh, cabai. So guys, saya mula menjual pada 22 uh, April 2005, di mana uh, itu pokok tu. 98 hari selepas tanam, so itu adalah tuajan pertama dan berat 500 gram so saya jual lebih kurang 15 ringgit so itu yang pertama lah yang kedua uh, saya jual pada 29 hari bulan 4 2025 uh, umur pokok tuh dalam 105 hari selepas tanam atau HST itu adalah tua yang kedua. Saya mendapat lebih kurang 1 kg. So saya dapat jual dalam 30 ringgit lah sekilo. Dan seterusnya, uh, tuayan yang ketiga saya buat pada 3 Mei 2025, dimana uh, umur pokok lada ataupun cili itu 109 HST. Uh, atau yang ketiga saya mendapat lebih kurang 2.3 2.3 kg lah uh, dan saya dapat hasil jualan lebih kurang 69 ringgit dan seterusnya pada 16 uh, Mei 2005 di mana uh, 122 HST yang keempat uh, hasil tuayan meningkatlah pada 3.60 kg sepertinya 4, 4 kg tapi yang betul-betul 3.60 yang lebih itu uh, dia macam yang benih yang warna hijau lah so saya mendapat lebih kurang 108 ringgit seterusnya tuayan yang kelima pada 23 hari bulan uh, Mei 2005 itu umur 129 saya uh, tuayan dia berkurang lah tinggal 2.8 kg dan saya dapat uh, jual semuanya uh, lebih kurang RM ringgit Malaysia 84 ringgit dan seterusnya pada hal tuayan ke-6 30 Mei 2005 uh, saya itu uh, dalam umur dia 136 uh, ada ada meningkat sedikit lah dalam 3 kg so saya mendapat uh, jualan tu semua dalam 90 ringgit so keseluruhan dari tuayan pertama sampai tuayan keenam saya mendapat RM 396 ringgit so, itu sejalan untuk kali ini uh, tuayan saya untuk uh, pokok sebanyak 200 pokok lah uh, pokok cili Thailand lah Lada Thailand, so guys, itu sajalah. ya saya harap bermanfaat kepada kamu semua. Kita jumpa lagi, bye bye, dan jangan lupa subscribe, like, dan juga komen. Oke, okay guys, bye bye.